thupha ngah nuntakna i zak phetin i lungnuamin, i zak phetin i tha hong khauhsakin, i lunggulh kicinna hi dingin ah tukum i thubulphuh i lungsim hong thalawpsak mahmah hi. Ahi zongin tawntung nuntakna Pasian hong piak gupkhiatna a khawnkhong a kingah hi a, leitung nuntakna ah thupha i cih pen vanlai panin ah hong kia lo hi. I pawlpi sungah i kim le paam ah thupha ngah i cihte a khekhap en kik lehang, hih bang thupha ngah dingin ama tot bang tawn ding hileh ngap kei sing i cih tampi tak om hi. Thupha tampi a sangte in ah ei theih ma-in amau nuntakna ahi zongin, a pu a pate khang ahi zongin man tampi tak a na piaksa tungtawnin tuni-in ei muhna ah thupha a ci thei i hi hi. Ute naute, la, khanlawh la i sakna sungah lungkhamna kuampite lametna kongpi hong suaksak ding la i sa hi. Tua la siksan kawmin ah Hosea Lai Siangtho sungah a neu 14na ah, tua ahih ciangin sehnel gamah amah ka paipih kik ding a, itna kam tawh hopihin ka zol kik ding hi. 15na dena i zakna ah, tua lai panin lenggui lote ka pia kik ding a, lungkhamna kuam a cihnopna, lungkhamna kuam a cihnopna Akhor kuam pen lametna kongpi ka suaksak ding hi. Lungkhamna kuampi pen lametna kongpi ka suaksak ding hi, ci. Hosea kamsan hun pen Topa Jesu pian ma kum 750 kim hi ding hi. Tua ciangin ah Khangtang Thu Nihna a lian 20, a neu 26 dena i simna pen, a ni li ni-in Berekah kuamah amaute kikhawm uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in tua lai-ah Topa phat uh hi. Tua ahih ciangin tuni dongin tua lai mun pen Berekah kuam kici hi. Phatna kuam, thupha kuam kici hi. Tuni in ah Akhor kuam pan Berekah kuamah, Akhor phual pan Berekah phualah, lungkham mangbatna kuam panin thupha sanna le Pasian min phatna gamah i kalsuan zia Khangtang Thu Nihna a lian 20na siksanin tha i lakkhop dingin ah hong kiging ing. Thulu thum ka na guan a, thulu khatna pen galphualah i teng hi. I leitung nuntakna galphual hi hang. Thulu nihna ah galdona in Topa a hi. Galdona i cih pen ei a ahi zaw loin Topa hong dosak ahi. A thumna ah galzo pente i hi hi cih thulu thum siksan kawmin ah Khangtang Thu Nihna a lian 20, a neu 1 panin ah 30 ciang i lungngaih khop dingin ah kong kigin ahi hi. Ute naute, galphualah teng hi hang. Denin ah Wunci pan hong genin ah Yakhai gam a thupiang, tua gam tua leitangte a dingin ah galgim nam mahmah a, Tedim khuami khangnote in ah Paletwa gam a om gentheite a dingin huhna a don uh YouTube khawngah hong tuan ciang thalawphuai het loin thalawphuai lo ka cih cianginah i gam i leitangah gal om a, mun khat paninah gal om lo hangin tuate a dinginah haksat gentheihna panpih nading donsak cih khawng pen mundang gamdang hi het lo, ei kiangah ei munah hong tung ahi hi. Wunji pa mah inah Falam nu tamang thu hong gen a, a thu cingin i theih khit loh hangin, guai, tu nai mimang om kinken om pahpah. Tu kha kipat bangin kei zong khuapihte khat tuak kha inah ni 10 khit teh Tainta ci uh a kianga Sauloyi mattai kiangah kimu kikin, tua ma inah thu ngenngen inah khat pan bang gen hiam cihleh, lawmte aw, thunget hanciam lai ni, a kisut hi hang ci maw. A kisut hi hang, zo dedek hang thunget hanciam ni ci. Galphualah i omzia. 17 kum accident ka tuah kum hi a, nong theihpih tek uh, thu nong ngetsak tek uh. Guai, kei thuak man hi ding hiam? Tua kum accident a tam phadiak dia ngaihsun kei ve. Kawlzangah hitaleh, Khamtungah hitaleh, Tedim le Kawlpi kikalah hitaleh, a tuamtuam, ama hun, ama hun, khuahun bang dan phial inah om in. Khatvei thupi khat kiangah accident tuah thu ka va gen khak zenzen leh, sia aw, accident kha gilo bang om ahi ci. Ta tom peuhmah vak balbal unah accident a kituak dingte amau vaihawm in tuate tuasak ni ci kei unah vaihawm un, a tua lo in bel mawtaw kawm khawngah vak balbal uh ci te nei. Tua bel thu dang khat koih lehang. Ahi hang accident i cih khawng 15 kuma i tuak ngei loh, mencim mangin khua nangawn cimin buantui li pen tuikhang bangah khangin, Kawlpi khua pen Cusu bai cih ciang tui in tum cih zen khawng pen khal lamah nasem gige om hi lo ding hiam? Nargis lai-inah nasiatakin kituak kha a, ken zong a kipat pan a tawp dong cih phial ding, zingsang nai 10 ciang dong khawng en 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 inah zan kim lai bangah khua vak heuhau zen hi. Tua bangah i tuak khuahun haksatna, accident tuamtuam, mimang tuamtuam, tunai diak bang numeino kibuan cih khawng, tua i gal khatah, tua i nungah i muh ban loh i do lianpi khat om hi lo ding hiam cih lungngai kawminah Nargis lai-a ka lungsim a mang thei lo thu khat pen i pawlpi, tua i pawlpi kemsia pan makai inah kal khat sung banginah i pawlpi sung kivak kawikawi inah, hua lai-ah Nu Dimte i ci veng aw, Tan Liante a inn uah va pai in va hoih inah hong gen uh pen bang hiam cihleh, ka ci zeliang tu dongin a vengte un bawngno khat a neih pen inn khawng cim kha leh nawngkai kha inteh ci-inah a gal diakah singkung singphung khatah a va khih pen damdamin hui hong nung hong nung inah sikkangte lenin, sikkangzawlte leninah, sikkangzawl a leng inah bawng lano i a taw panah a sut phei pen hih a awmah phu in sipak lo zen ei. Ute naute, huih nung bekin ngaihsun kei lehangah, tua lai-ah mihing tektekin ngim deih takin khawh le zong i khak loh ding. Bawng lano tawvang pana sikkangzawl lut phei a awmah a kilet dek dinga om. Tuate lakah nasem om hi lo ding hiam cih ngaihsut ding thupi hi sa ing. Tua manin i kim i pam ah i tuah thu tampite ngaihsun kawminah nang le kei i nisim nuntakna ah i puk theih nadinga zenna ahi zongin, i khantoh nadinga kisinna ahi zongin, gal ahih kei leh do ahih kei leh hanciam tampi tak tawh nungta inah a a kalsuan i hih laitakin i Lai Siangtho dena kong teelna a neu 1 pan 12 hong sim nuam ing. Tua lai mun pen a diakin ah Jehoshaphat i Topa Jesu suah ma kum 850 kim pawlin kumpi in mangin ah tua ama man hun, ama vaihawm hun, ama geel hunin ah thupiang thu hi a, hih thu khit ciangin Moab mi pawlkhat, Moab mite le Ammon mite le Meunim mite pawlkhat Jehoshaphat a sim dingin hong kuan uh hi. Mi pawlkhat hong pai-in Jehoshaphat kiangah, tuipi gal khat Edom gam panin mi hon tampi khat mahmah, mi hon tampi khat nangmah a sim dingin hong kuan uh hi. Amaute Hazazon Tamar Edi a kici ah om uh hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin Jehoshaphat lau a, amah mah in Topa lamah, Topa lamlah nading zonga Judah gam khempeuh ah an tan ding thu a zasak hi. Tua ciangin Topa tung pan huhna a ngen dingin Judah mite hong kikhawm uh hi. Judah khuapi khempeuh panin Topa thu a dong dingin amaute hong pai uh hi. Tua ciangin Topa inn huang sung, inn tual thak mai, Judah le Jerusalemte kikhopna sungah Jehoshaphat ding a, Topa ka pu ka pate uh Pasian aw, nang vantungah om hi lo na hi hiam? Minamte kumpi gam khempeuh tungah nang a uk hi lo na hi hiam? Na khut sungah vangliatna le thahatna om a, kuamah in nang hong nang zo lo hi. A banah sim suksuk leng om in. Hih lai munah Jehoshaphat hunin Israelte, Judahte in ah gal a tuah thu uh a genna ahi hi. Hih galte pen kuate hiam cih ciangin ah Moab mite, Ammon mite le Meunim mite le a banah sim suksuk leng Seir mual tunga mite ci-in Jehoshaphat in ah Pasian tungah thu a ngetna ah, hih gam, hih leitang luah dinga ka pai laitak un ah a kithat kha lo, a kisusia kha lo minamte in tuni in ah kote hong sisia nuam in ah hih lai munah hong tung ta uh hi, ci-in ah Pasian tungah na kiko hi. Ute naute, tuni-in galdona phualah i teng hi. Galphualah om hi hang. Tua galphual cih pen thautang tawi-a kim le pang kido kikapnate zong a nai mahmah ahi a, tuate sangin ah a thupi zaw pen kha galdona ah eite a teng hi. Tua banga kha galdona phualah i nuntak laitakin nang adingin na galdo pen bang ahi hiam? Nang adingin na lelh penpen bang ahi hiam? Nang adingin Pasian tawh pangkhawm a na zawh dinga kitangsam na gal bang ahi hiam? Pasian adinga i nuntak sawm laitakin i thahkhak loh, i hawi lai, i nuntakpih thu tampi takte pen a nung ciangin ah ei adingin ah gal lianpi in ah hong om thei hi. Hih thu a na tel mahmah sawltak Paul in ah Efesa a lian 6 a neu 12na ah bang gen hiam cih leh, eite do pen ci le sa a nei leitung mite hi lo a, vantung huih laka thuneite, aana neite, hih leitung khuamial gam a ukte le huih khua a om kha gilote ahi hi. Galphual ah om hi hang ute naute, galdo hanciam ni cih thu khatna. A nihna ah galdona in Topa a hi. Galdona i cih pen Pasian mite adingin ah eite thagum hatna tawh, eite tei le nam tawh do hi lo a, Topa hong panpihna le Topa hangin ah i zawh ding ahi hi cih i phawk dingin ah deih ing. Jehoshaphat in ah hih gal teng in hong do pen mah ta ding hi a cih ciangin ah lau mahmah a, Pasian lamlah nading zongin a minam khempeuh ah thunget nading tangkosakin, kumpi ahi hangin ah, leitung thu a makai ahi hangin ah, Pasian um mahmah ahih manin, tua Pasian upna hangin ah mi khempeuh thu ngen ni ci-in ah a tangkona hih lai munah kimu thei hi. Dena i sim bangin ah Pasian tungah thu sungah, Pasian, Abraham tungah na kamciam na piak leitangah tu-in ah teng hi ung. Tua lai munah nangma biakinnpi lam unga, siatna ahi zongin, namsau ahi zongin, thukhenna ahi zongin, natna ahi zongin, kialpi ahi zongin hong tung leh, tua biakinn phual pan thu kong ngen ding uh a, tua lai munah nangman nong ngai ding na cihna mun, nangma nong piak leitang tungah teng hi ung ci-in ah na na gen. Pasian tungah ama hihna, a minam hihna pulak ngeungeu in ah na na gen hi. Tua bang a gen ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, hih biakinn i lam ma leitang bekin a om laitakin ah, khatvei nupi papite pai-in thu ngen in ah, nupi khat in suangtang tawm in ah, hih leitang tungah suangtang khat tawm in ah ciahpih viuveu, hum viuveu in ciahpih in ah, inn ah thunget nadingin a ciahpih phawk mahmah hi. Pasian, leitang nong pia a, biakinn nong lamsak a, tua lai munah siatna, namsau, thukhenna, natna, kialpite om leh zong thu kong ngen ding, hong ngai ning na cihna mun hi lo ahi hiam? Pasian tungah gen kik, tangko kik, kipsak kik in ah, hih mite in ah, hih galte in ah hong simin, hong lumlet sawmin, na leitang lak sawm hi Pasian ci-in ah kikona i mu hi. Tua banga thu ngen a, a kiko tak ciangin ah Topa'n na na hopih hi. Pasian hopihna na za hi. Hih lai munah kei a dingin ka tuahkhak thu, accident ka tuak laitakin ah ka innkuanpih nu'n a lawmte khat na hopih in, bang cih ding ka hi uh hiam? Sian Lun pa si ding maw, nungta ding maw thei lo, tua bang tuak cih za ung a cih leh, a na hopih kikna pen, Sianu lungkham ken, Pasian minthan nading hi zaw hi. Ahi hang Late 18 na na sim in ci-in ah na na hopih hi. I Lai Siangtho simna, i Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, tua banga a kiko thu a nget uh ciangun, amaute sunga om mi khat in ah Pasian Kha hong tangkha in ah, Hazaziel a kici in, ama tungah Topa Kha tung in ah a gen thu bang hiam cih leh, Judah gam khempeuh le Jerusalem a teng khempeuhte le kumpi Jehoshaphat aw, ngai un. Topa in hih bangin note tungah hong gen hi. Kihta kei unla, hih a tam mi honpite hangin lungkia kei un. Bang hang hiam cih leh, galdona pen note a hi loin Pasian a ahi hi. Amen. Zing ciangin amaute a do dingin paisuk un. Galdona pen note a hi kei, Pasian a hi in, ahi zongin a do dingin paisuk un. Zik kahtohna lampi tawnin amaute hong kuanto ding uh a, Jeruel gamlak nisuahna gamkuam mongah amaute na mu ding uh hi. Galte tawh kitalsik ding, galte tawh a kimu ding, a kido dingah pai hi ta hi. 17na, note in hih kidona ah na do dingun kisam lo hi. Paisuk in cin, kisam lo hi ci zel. Note gam mite le Jerusalem khua mite aw, na panmun uh la-in tang loin ding unla. Lamdang hi. Galdo dinga kuan ding hi napi in, galteng tungta patau mahmah, lau mahmah hi napi in, tang loin ding unla, note tangin Topa gualzawhna mu un, ci hi. Kihta kei un, lau kei un. Pasian tate i nuntak zia, galdona in Topa a hi, eite a hi lo hi, cih hih Lai Siangtho sungah i mu thei hi. Thuhilhkikna 28 sungah galte lam khatin hong pai dinga, lam sagih in taikhia kik ding hi cih pen Pasian tate tungah, Pasian muang mite adingin Pasian hong piak gualzawhna lampi ahi hi. Panmun la unla, tang loin ding lel un. Bang hang hiam cih leh amaute in thu ngen khin, Pasian kiangah a vaiteng ko khin, Pasian muang khin ahih manin, amaute adingin lau om nawn lo a, sep ding ahih leh kuan unla, paisuk unla, ahi zongin tang loin ah ding lel un cih pen hih galdona adingin ah a lamdang mahmah thu ahi hi. Tua khit ciangin Pasian phat uh hi, ci. A neu 19na bang i sim tak ciangin ah, Levi mite sung panin Kohat le Korah mite a ging pha mahmah in ah kiko uh a, ci. A neu 20, 21 bangah, Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi, ci-in ah awng ziahziah, awng ziahziah uh hi, ci. Tua bangin galsim a kuan uh. A neu 12na, sorry, 22na a tun ciangin ah, amaute in lasa-in phat dingin a kipat uh ciangin, lasa phat dingah a kipat khit phet un ah, Judah mite a sim dingin hong pai Ammon mite, Moab mite, Seir mualtung mite a pang sim dingin Topa in koih a, amaute kizo hi. Phatna, Pasian min phatna pen ama hoihna a phat bek hi loin, hih lai mun i et tak ciangin ah galdona lianpi, galsimna lianpi, i thaui, i thautang muanhuai pen ahihna hih lai munah na kilang hi. Ute naute, galdona in Topa a hi. Hih lai munah kumpipa in thu pia-in kithutuak mahmah uh a, numei naupang, nupi papi a vekpi in ah Pasian thu mang uh a, Pasian thu mang un, kamsangte thu ngai un, na kip ding uh a, na ma uh vang ding hi, ci-in ah kumpipa in ah tha na pia-in thu na na pia hi. Tua banga galdona pen eite a hi lo, Topa a hi cih teltak le siangtakah na gen khit ciangin ah, eite adingin thalawpna in, eite tuni-in ah galzo pente i hi hi, ci. Eite Topa dosakna hangin ah galzo pen mite, Pasian tate hi hang cih i phawk dingin ah deih ing. Galzo pen, gal kido pen i thazahzah tawh kido ding hileh a thahat zawte in ah a zawh ngeina hi a, Kawlgam kumpi tangthu sungah Mangkangte tawh kido ciangin Kawlgam in ah လက်နက်ချင်း မမျှသောကြောင့် galvan tuak, i galvan tuak kilamdang kikhai lua ahih manin gal kilel hi cih i den a, tua bang ding hileh i Khristian galdona ah galvan bangteng i tawi a, bangteng i nei a, galzo pente dingin i nungta hiam cih ngaihsut huai hi. I Lai Siangtho sung Kumpite Nihna a lian 7 sungah miphak lite omin, Syria te in ah Samaria sim ahih manin hong tung ding ni thum ni li kal khat sungah mi khempeuh a simang ding, tua lakah khutdawh ngen miphak lite pen sim masa pen kha ding uh hi. Amau bangbang hileh hong thah uh leh hong a si hi mai lel ning in, an duh gilkial a i si veve ding ci-a Samaria galkap honpi lakah a va pai uh leh, tua galkap honpi Samaria, sorry, Syria te, Samaria a um cih mi khempeuh tua tenah miphak lite pen galkap honpi kuan bangin za uh a, taikhia mang vingvengin a neihsa a galvan uh, a nek a dawn ding khempeuh a nusiat zihziahna pen Kumpite nihna a lian 7 sungah na om hi. Ute naute, tua bang lim mah inah hih Khang Tangthu nihna a lian 20na sungah Israel mite inah tang het loin Pasian min phat ding, dinginah Pasian min phat ding a kipat uh ciangin a thupiang pen bang hiam cihleh, Moab mite, Ammon mite kipawl inah Seir mualtung mite sim uh a ci a lai simsuk leng, amau le amau kisimin Seir mualtung mite a zawh khit, a thah khit cianginah Moab mite le Ammon mite amau le amau kisia leuleu in, amau le amau kisim leuleu in, Israel ten thau hi thautang, tem le namsau tawi kul loin galte amau le amau kitawng, kisia, kisiminah simang uh a, Israel ten Judah mite inah galvilna phual dawn paninah a va et uh leh tua lai munah a gal ding teng khempeuh tuk zihziah, si zihziah, lum pekpakinah kuamah suakta lo a om a mu hi. Galzo pente i hi. Muh theih loh kha gamah i nuntakna ah eite galzo dingte i hi hi. Tua bangah a muh tak cianginah lamdang sa-in Israel galkapte pai-inah galte i van khempeuh a banbaninah kaikhawmin, ni khat kaikhawmin tam mahmah a, ni nihna, ni thumna kaikhawmin puak zawh lo khop dinginah tam hi. Tua hun lai-inah kumpi khat hau, kumpi khat lian a cih pen amau i sumbawlna, sumzonna tampite sanginah gal kido a, galte in neihsa a lak zawhna uh, galte in neihsa van a lak zawhna uh pen amau a dinginah hauhna guipi, minthanna lianpi khat hi a, tua manin hih lai munah Moab mite, Ammon mite, Seir mualtung mite, Meunim mite, Israel Jehoshaphat sim dinga hong kuan khempeuhte i hauhna khempeuh pen, a galte hauhna khempeuh pen amau hauhna, Israelte hauhna hong suakin van khempeuh kaikhawminah nuam mahmah, lungdam mahmah uh a, a neu 26na a tun cianginah a ni lina in Berekah kuamah amaute kikhawm uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in tua lai-ah Topa phat uh hi. Lungkham buaina kuam panin Topa phat uh hi. Tua ahih ciangin tuni dongin tua lai mun pen Berekah kuam kici hi. I thulu a banzominah hih a om lai 27, 28, 30, 29, 30 dong sim lehang bangteng na om hiam cih cianginah Israel-te inah tua banga gal a zawh manin Topa hanginah a lungdamna uh lian hi. Amaute in Topa, Topa inah hih thupiang khempeuh in hih mite lungdamsakin Pasian min a phat uh hi. Tua khit ciangin hih thu a za gamdangdang, gamdangdangte inah lamdang sa mahmah uh a, Topa a kihtak lo uh hi. Topa a kihta uh hi. Hih thupiang bilbial teng lungngai kawm in ah i Khristian nuntakna tuni-in ute naute galphual ah om hi hang. Paul in ah Efesa te kiangah lai na khak bangin ah eite galphual ah om hi hang, galvan i tawi ding kisam hi, a na ci a na genna. Ahi hangin lauh ding, patauh ding om lo hi. Topa mite adingin ama kiangah thu ngen a, amah phat a, ama hopihna aw i zak leh, ama hopihna aw ei kiang hong tun nak ahih leh, tua lai munah gualzawhna om a, galdona pen eite a hi loin Topa a hi zaw hi. Pasian thugen ding a i sam ngei Sia Pau Lian Mung Kawlpi ah gambup in ah Lai Siangtho sim thei le hang ci-in ah a kihanthot kumin Sia Ko zong ka sim uh hong ci a. Tua hi leh Lai Siangtho na sim, tun Bible Sunday bang tung ta ding, hong tun ma kal khat bang Lai Siangtho sim leh cih a kihanthawn kawikawi hi-in ah, Lai Siangtho na simna uh hangin ah bang phattuamna om hiam ci-in ah ka dot leh, om lua Sia hong ci. Pasian thu ka genna uh ah gamthak nasepna ah galdosa bangin na om hi. Mite lungsim, mawhneite lungsim, khamangthangte lungsim zawhsa in na na om hi, ci zen hi. Tua i galphual, i Pasian nasepna phual bek hi loin, i inn phual ah siate, makaite, upate, meeting thu vaihawmna khawng ah zong na khempeuh kikupsa thumin bangin ah nuamtakin ah vai ka hawm thei uh, Pasian kammal Lai Siangtho hangin, ci ngei hi. Tua bangin eite galzo pente dinmun ah kalsuan in, tua galzo pente dinmun i tun tak ciangin ah i galte hauhna khempeuh eite hauhna hong suakin, daihna nopna omin, Pasian zahtakna a om nuntakna pen Beraka kuam thupha ngah nuntakna, a mawkna kingah lo, man tampi pia-in Topa tawh tonkhopna hangin a kingah thupha ngah nuntakna ah kalsuan khawmin tha la khawm ni ci-in ah hanthawn nuam ing. I tan ciatin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen.